الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. Segala pujoe pada hakikatnya meuwoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang phôn ilée peue bahasa tapeugah haba? Bahasa Aceh jeuet kan? Lôn insya Allah bahasa Aceh, bahasa Indonesia, bahasa Arab jeuet lôn bacut-bacut, asai bék na lakée bahasa Inggris, bahasa Gayo, nyan gohlom jeuet teuh. Jadi, segala pujoe pada hakikatnya meuwoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena neupeugah oleh para ulama, Teungku, pujoe na terbagi kepada peuet. Yang pertama adalah yang disebut dengan pujoe kadim kepada kadim, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji dirinya. Tetapi umi-umi dan aneuk-aneuk lôn banmandum, pujoe droe keudroe nyoe hanya cocok jiduek pada Allah. Karena neupeugah dalam saboh hadis kudusi, "Al-kibriya'u atau at-takabburu ridai," takabbur adalah pakaianku. Maka oleh karena nyan, umi-umi dan adik-adik sekalian, geutanyoe bék roh untuk tapujoe-pujoe droe. Dan lé geutanyoe bék terpancing watée na ureuëng geupujoe droe. Watée na ureuëng geupujoe droe, itanyoe pih tapujoe, bék. Na sidroe ureuëng geupeugah, "Lôn ban lôn woe Malaysia mantong. Lôn dong poto bak Menara Kembar." Lé geutanyoe pih bagah-bagah cit untuk tapujoe droe. Alah idroen barô hinan neudong poto. Ilôn hideh i Thailand, nyan bak gajah nyang paleng rayeuk lôn dong poto. Nyoe Teungku, geutanyoe bék terpancing untuk tapujoe-pujoe droe. Karena nyan adalah yang cocok iduek pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua adalah yang geukheun dengan pujoe kadim kepada hadis, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji makhluk. Lagée meuseu Allah Subhanahu wa Ta'ala neupujoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kelahiran droeneuh nyan tarayakan pada malam yang berbahagia nyoe. Kemudian yang keulhée adalah yang disebut dengan pujoe hadis kepada hadis, yaitu pujoe makhluk kepada makhluk. Nyoe Teungku neupeugah oleh Imam Al-Ghazali, dalam adab pergaulan dibolehkan untuk memuji sedikit, tetapi asai ateueh nama beujujur. Dan bék tapujoe ureuëng nyang kira-kira meunyoe tapujoe brat that ék bahô geuh, nyan bék tapujoe. Sabab meunoe Teungku, sigaga memang peureulée. Contoh, ureuëng inong di rumoh ka geu-useuha geupula bungong berbagai macam, dari lidah mertua hingga suami gemuk, macam model ka geupula bungong. Watée geuteubiet ureuëng agam, geukalon, hana geupeureumeun meubacut pih. Nyoe ureuëng inong rhot até geuh. Tetapi seandainya watée geuteubiet ureuëng agam, geu-eu geukheun, "That lagak ka rumoh tanyoe lawét na bungong nyoe." Nyan meunyoe lagée nyan, insya Allah, singoh bak-bak jalan keudeh jak pula lom. Ya, jadi dalam kondisi lagée nyan sigaga asai ateueh nama bék jeuet keumanyang that bahô ureuëng, nyan menurut Imam Al-Ghazali boleh untuk tapujoe sabe keudroe-droe. Dan yang terakhir adalah yang disebut dengan pujoe hadis kepada kadim, yaitu pujoe makhluk kepada Allah. Nyoe kheueh yang selalu geutanyoe panjatkan, yang selalu geutanyoe sebut-sebut hal-hal yang baik tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyan kheueh yang geukheun dengan puji. Kemudian, tameulakée rahmat dan sejahtera beuneupeutrok kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang di mana kelahiran beliau geutanyoe peringati pada malam yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe mampu untuk meneladani setiap sikap, mampu untuk taikuti seluruh gaya hidup, cara udeb Rasulullah. Deungon geutanyoe taperingati lagée nyoe, taingat, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikri." Orang yang cinta terhadap sesuatu, dia pasti akan selalu menyebutnya. Maka mudah-mudahan geutanyoe mampu untuk taikuti mandum sunnah Rasulullah. Nyang lôn tuan hormati, gurée-gurée ulôn tuan, pimpinan dayah Ar-Ratibi nyang mulia, seluruh panitia, pengurus di dayah nyoe dan juga panitia maulid, Bapak Geuchik, Teungku Imum, para ayahanda, abang-abang, umi-umi ban bandum nyang ka lheueh neuusaha sehingga terlaksana acara nyang lagée nyoe rupa, nyang insya Allah, Allah akan neubalah dengan pahala nyang sesuai untuk uroe kiamat. Kemudian kepada adik-adik nyang ulôn tuan sayangi, mudah-mudahan beuistiqamah, beumampu untuk tabeuet sabe-sabe, untuk tahafal Al-Quran dan juga pelajaran-pelajaran yang berguna di dalam kehidupan geutanyoe di dunia dan juga watée tawoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pada malam yang berbahagia nyoe, lôn tuan dipercayakan untuk menyampaikan tausiah maulid, walaupun na pernah lôn peugah bak Teungku Yunus, bak Teungku Yunoh, bahwa lôn tuan acara lagée nyoe sebenarnya hana mampu. Lôn hana terbiasa dakwah lapangan lagée nyoe, tapi geupeugah lé gobnyan hana peue-peue Teungku, ban-ban nyang mungken laju. Maka lôn lakée meu'ah, kadang le kekurangan-kekurangan dan juga kesalahan-kesalahan, dan juga lôn lakée meu'ah mungken hana lagu dan juga hana lucu. Lôn sampaikan mantong peue-peue nyang mungken bacut. Eunteuk keu soal lagu ngon lucu mungken watée tawoe u rumoh adak bak TV na. Ya, jadi nyoe malam nyoe hana. Mudah-mudahan peue nyang lôn tuan sampaikan eunteuk bermanfaat kepada geutanyoe ban mandum dan terutama adalah bermanfaat keu lôn tuan sendiri. Karena lôn tuan adalah lagée ureuëng nyang meuurot. Jadi taurot gob ngat sehat droe teuh. Peue jeuet Teungku neuurot meunan teuga-teuga that meunoe, lôn ngon lôn urot gob, iteubiet reuôh droe lôn. Ya, jadi lôn adalah lagée ureuëng meuurot pada malam nyoe. Umi-umi sekalian, sebenarnya hinoe di Aceh karab hana payah tapeugah sapeue lé teuntang maulid. Ureuëng di Aceh Teungku pengajian-pengajian cukup le. Ureuëng si rata-rata cukup malém-malém ka meunyoe di Aceh. Hana payah meupeugah habéh. Dari aneuëk miet beuet, ureuëng inong na beuet, aneuëk muda na beuet, ureuëng tuha na beuet. Kok malém-malém ka ureuëng. Bahkan neukira aju na pancuri nyang kadang-kadang pancuri malém. Trok bak pancuri malém meunyoe i Aceh. Ét azan iteupeue. Watée neuk ceumeucue geuazan bék tacue ilée hai. Geuazan. Lheueh azan tacue eunteuk. Ya. Awai Teungku, mungken sering cit neudeungoe man lôn peugah bacut teuk, nyoe kon keujadian di Aceh. Teutapi keu perbandingan mantong teukeudi na pancuri malém. Na sidroe ureuëng geucok lé ureuëng syik geuh, geujak mé u saboh teumpat geujok bak sidroe gurée untuk geupeurunoe iéleumé agama. Ngon bahasa tanyoe jak u dayah, cuman jih sidroe keu sagai. Katakanlah dari hinoe geuba keudeh u daerah Gunong Salak. Hideh Teungku geupeurunoe, geupeurunoe, geupeurunoe lé gurée geupeuhafai peue-peue nyang mungken. Dudoe geukheun lé gurée, "Hai nyak hai. Nyoe gata ka jeuet tawoe u gampông, insya Allah iéleumé gata ka meumadai." "Gét Teungku," geukheun lé gurée, "cuman meunoe lôn peusan bak gata. Watée tawoe keudeh u gampông, di gata, peurtama seukali payah beuistiqamah that-that keu buet agama. Nyoe nyang buet-buet meuagama beutapeubuet sabe-sabe beuistiqamah that. Nyang keudua, untuk mudah gata mita raseuki, taikot mantong putra nyang geupeubuet oleh ayah gata. Peue nyang geupeubuet lé ayah gata, nyang keu nyan laju takeureuja. Meunyoe geuék u, taék u laju jeuet hana peue." Maka treun lah gobnyan dari Gunong Salak geuwoe u rumoh. Trok u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geukheun lé mak uku, "Hai nyak hai, ka tawoe cit treb ka hana lôn eu nyoe, mak." Geuduek aju geupeugah haba aju, "Lôn mak, insya Allah nyoe ka treb lôn beuet, geupeugah lé gurée ka meumadai. Cuman na geupeusan bacut lé gurée." "Oh, nyoe meunan, peue teuma geupeusan nyan?" Geupeugah, "Lôn beuistiqamah sabe-sabe dalam buet agama. Watée lheueh nyan, lôn geuyue ikot buet lagée buet ayah aju. Peue nyang geupeubuet lé ayah nyan keu nyan jih lôn buet." "Oh, meunan nyoe. Man ayah peue buet geuh, mak?" "Kon meunyoe nyan bék tatanyong ngaré, gata tapeubuet laén laju mantong. Kon geupeugah lé gurée geuyue ikot lagée buet ayah." Kon nyan bèk tapike lé, ju daleh pih ayah gata ka trép ka meuninggai, bèk tapike lé. Oh meunan mak nyoe. Keu singoh Teungku han ék geutheun roh geutanyong lom. Hai mak, peue teuma ilèe buet ayah awai, walaupun ka meuninggai? Meunoe hai nyak, ayah gata awai pancuri. Oh meunan, ilôn beurati payah lôn ceumeucue cit. Kareuna geupeugah lé gurèe, watèe lôn woe eunteuk lôn peubuet peue nyang geupeubuet lé ayah. Payah lôn ceumeucue cit. Alah hai nyak hai, gata kok trép ka lôn jok u keudeh u dayah, ka tabeuet bak gurèe nyang malém, tawoe keunoe nyan tajak peugah. Pane jeuet taceumeucue, kon ilôn mak nyoe payah lôn ikot nyoe. Nyan, jadi akhirnya gobnyan bak geupike-pike, nyoe kiban cara taceumeucue han jeuet teuh. Ijak meurunoe bak ureueng, "Bang, neupeurunoe lôn cara ceumeucue, droen kan pancuri awai." Hai, ikah nyan kajak meurunoe kahèk kajak u dayah, kan neupeurunoe aju. Akhé jih, iteumeung gurèe ka geupeurunoe. Cara buka pintoe pakèk kawat, taboh minyeuk angén lam boh plé, teuhah boh plé, ka geupeurunoe. Maka keu singoh seupôt, gobnyan ka siap-siap keu nak ceumeucue. Ka siap-siap ju ka geucok alat-alat nak ceumeucue, geukheun lé mak, "Alah hai nyak hai, peue tapeugöt di gata." Gobnyan hana geupatéh lé ka ceumeucue. Maka watèe nyan, geu-eu aju nyoe rumoh teuh phôn taceumeucue. Bak geukalon nyoe sang nyang paih rumoh nyang i sampéng rumoh lôn aju ilèe. Biasa rumoh nyan hana göt geukunci. Nyan teuingat gobnyan. Teuma, watèe geujak keunan ukeue rumoh nyan geunak ceumeucue, teuingat geuh. Oh ma, han jeuet hai taceumeucue rumoh nyoe. Kareuna geupeugah dalam hadis, óh watèe tabeuet beureukat, "May yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, maka hendaklah ia memuliakan tetangganya. Nyoe teutangga lôn han jeuet taceumeucue nyoe. Teuingat gobnyan, ka keuh bèk peucue rumoh nyoe. Geujak, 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 geujak keudeh rumoh laén geu-eu. Nyoe rumoh nyoe nyang paih taceumeucue, teuingat. Dudoe watèe geutamong keunan u rumoh nyan geukalon aneuk miet ka teuéh-éh inan padum droe, na ureueng inong sidroe teuéh inan tapi hana ureueng agam. Teuingat gobnyan, nyoe han jeuet tacue inoe. Sabab nyoe aneuk yatim. Kareuna geupeugah dalam Al-Qur'an, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Nyoe han jeuet nyoe. Ureueng-ureueng nyang mendustai agama, itulah orang yang menyia-nyiakan, yang tidak peduli kepada anak yatim. Teuingat gobnyan, han jeuet tacue nyoe rumoh aneuk yatim. Bah lôn mita rumoh laén. Geumita lom rumoh laén ban geu-eu na rumoh saboh hana meugunci dan rumoh nyan rumoh ureueng kaya. Nyoe ka cocok taceumeucue nyoe, teuingat gobnyan. Geutamong keunan geunak ceumeucue, geutamong lam saboh kama, geukalon hinan dalam kama nyan na simpanan harta ureueng kaya cukôp le. Na simpanan harta ureueng kaya. Teuingat gobnyan, that le harta ureueng kaya nyoe, nyoe sang barang geumeukat nyoe, teuingat gobnyan. Bah kuci kira takeuet ilèe. Teuingat gobnyan. Lheueh geutamong rumoh ureueng kaya, geutamong lam kama, ureueng kaya nyan teungeut ideh lam kama blah deh. Gobnyan teuh geunak ceumeucue kon geucue. Teuingat geuh bah kuci kira jakeuet ilèe. Geucok aju buku hinan, geukira jakeuet, geukira, geukira, geukira. Dudoe lheueh geukira nyan ka su azan suboh. Ha? Watèe ka su azan suboh teuingat geuh nyoe sang tak seumayang ilèe nyang paih. Geujak gobnyan geutueng ie seumayang, ka ié musu kran ceuri ka su ie geutueng ie seumayang. Ka jaga ureueng kaya lam kama bunoe, hai peue su ie jih, tanyoe biasa teulat tabeudôh. Geubeudôh bagah-bagah geujak eu ka na ureueng bak kran gobnyan teungoh tueng ie seumayang. "Hai, soe gata?" geutanyong. "Lôn pancuri." Kon tapeugah nyang beutôi keuh. "Nyoe lôn pancuri." "Man nyan peue tapeugah nak seumayang?" "Man pancuri." "Nyoe." Kon tapeugah nyang beutôi, soe gata? "Oh, syedara lôn gata." "Kon lôn pancuri." "Oh, biet man gata pancuri nyoe." "Kiban teuma?" "Hai, kon nyoe ka tatueng seumayang, seumayang aju ilèe." Ka keuh akhé jih geuseumayang aju teungku pancuri dong imum. Geudong imum lé teungku pancuri, ilikot ureueng kaya. Ureueng kaya bunoe nyan, aneuk geuh, peurumoh geuh, seumayang. Lheueh nyan geutanyong, "Jadi droeneuh soe ilèe?" Geupeugah teuk, "Lôn memang pancuri, cuman bunoe watèe lôn tamong lam kama droen, lôn eu sang barang dagangan droen le that. Lôn kira teuk jakeuet. Nyoe pat nyoe catatan jakeuet droeneuh kadang gohlom neuboh jakeuet." Geupeuleumah. "Oh, ma that carông gata?" "Hai, lôn keunan geupeurunoe lé gurèe awai ateueh dayah ideh Gunong Salak. Cara kira jakeuet." "Oh, meunan?" "Nyoe. Meunyoe meunan gata, bèk lé taceumeucue. Gata takeureuja bak lôn mantong, lôn bi gaji beuleu eunteuk." Geukheun lé ureuëng kaya nyan. Oh meunan, nyoe oh jeuet cit nyoe meunan. Kadang cit meunoe maksud kutunyok gurée lôn. Geuyue ikot lagée buet ureuëng chik lôn, ka meurumpok kutunyok lôn meurumpok ngon droeneuh. Ka kheueh geukeureuja ju teungku bak ureuëng kaya nyan, hana jadeh lé geuceumeucue. Nyan eu, pancuri malem lugu, ureuëng malem lugu, tapi dudoe alhamdulillah, meuwoe lom bak sot, jeuet keu ureuëng gét. Nyan ban teungku tapeuneuek peugah, na pancuri, bahkan pancuri malem. Nyan memang kon ceurita di Aceh. Teutapi sangat besar kemungkinan di Aceh lagée nyan teungku. Karena teumpat-teumpat pengajian cukup le. Jadwal beuet ibu-ibu ka abéh na mandum. Jadwal beuet ureuëng chik, ureuëng agam na mandum. Nyoe mudah-mudahan geutanyoe beumampu untuk takaji ilmu agama, tahafal Al-Quran, dan berbagai macam disiplin ilmu di dalam Islam. Mudah-mudahan geutanyoe beuseulamat di dunia dan juga di akhirat. Umi-umi, para hadirin yang berbahagia. Uroe nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk membangkitkan kembali rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Karena uroe nyoe meunoe teungku. Geutanyoe tapeugah-peugah sabe cinta kepada Rasulullah. Saban cit lagée ureuëng meunoe, watée meurumpok sidroe ureuëng geupeugah, "Oh ma, kok brat ingat lôn keu droeneuh, barô lôn neuk telepon neuh." Padahai meunyoe hana meurumpok, hana. Watée ka meurumpok, "Tabrat ingat lôn keu droeneuh, lôn nak telepon, hana meuteumeung telepon." Geutanyoe uroe nyoe teungku tabicara tentang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi geutanyoe jareueng taikuti sunnah Rasul. Kadang-kadang tateupeue tetapi hana tapeubuet. Cinta, tapeugah cinta, tarayakan Maulid karena teuingat kepada Rasulullah. Walaupun na sebahagian ureuëng kadang-kadang geujak bak acara Maulid teuingat keu kubu, nyan bisa saja. Tetapi, kebanyakan geutanyoe adalah tapeugét acara Maulid karena teuingat kepada Rasulullah. Tetapi, kadang-kadang siat sagai atra nyan. Siat teuk taduek bak keudè kupi, tapeusan kupi espresso saboh, ka tuwoe teuka cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cinta itu yang sebenarnya? Neupeugah teungku, cinta itu adalah seperti Saidina Ali karamallahu wajhah. Beliau rela tidur menggantikan Rasulullah pada tempat tidur Rasulullah. Nyang padahai teungku watée nyan ureuëng dum ka geukeupong. Ureuëng nyan watée nyan ureuëng ka geukeupong teumpat keudiaman Rasulullah deungon reuncana ingin membunuh Rasulullah. Tetapi Saidina Ali karamallahu wajhah mau tidur di tempat tidur Rasulullah, mengganti posisi Rasulullah yang seandainya dibunuh, maka yang terbunuh adalah Saidina Ali karamallahu wajhah. Tapi teungku Saidina Ali hana geuntar, geutem éh bak teumpat éh Rasulullah. Padahai watée nyan Saidina Ali ka teuingat dalam até geuh, "Nyoe lôn bisa saja terbunuh ateueh ranjang Rasulullah." Tapi siap geugantoe Rasulullah. Nyan teungku adalah karena cinta. Dan cinta itu adalah seperti Bilal, di mana Bilal ketika wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setelah kepergian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bilal tidak lagi mengumandangkan azan. Tetapi pada hari penaklukan Baitul Maqdis, Saidina Umar radhiyallahu anh meminta kepada Bilal untuk mengumandangkan azan. Maka pada ketika Bilal membaca, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," watée geubaca nyan teungku, teuklik Bilal luar biasa, beliau tidak pernah menangis sekuat itu sebelumnya. Ini adalah karena cinta. Dan begitu juga para hadirin, cinta itu adalah seperti Saidina Abu Bakar radhiyallahu anh. Beliau mengambil satu gelas air susu ketika berhijrah bersama Rasulullah. Air susu itu bercampur dengan air. Beliau suguhkan kepada Rasulullah, beliau berkata, "Isyrab hadza ya Muhammad." Minumlah ini, wahai Muhammad. Ketika Rasulullah meminumnya, apa yang dikatakan oleh Abu Bakar? Bahwa beliau hilang rasa dahaga dan daun dan hausnya karena melihat Rasulullah yang meneguk minuman. Rasulullah nyang jieb susu, Abu Bakar nyang puléh grah. Nyoe adalah juga karena cinta. Dan tidak hanya itu saja. Seorang perempuan, suaminya, ayahnya, dan juga saudaranya ikut Rasulullah ke medan perang. Rupanya dengan teukeudi Allah, mandum ureuëng nyan syahid di tempat peperangan. Dan ureuëng inong bunoe ka geudeungoe beurita bahwa suami gobnyan, abang gobnyan, dan juga ayah gobnyan mandum ka syahid di medan perang. Watée neuwoe Rasulullah neukalon oleh ureuëng inong nyan, neujak bak Rasulullah neukheun, "Wahai Rasulullah, setiap musibah selain kehilanganmu adalah kecil." Neubayangkan Teungku, ayah geuh meuninggai dalam perang, abang geuh meuninggai, suami geuh meuninggai. Tapi kata beliau, "Wahai Rasulullah, selain daripada kehilanganmu bukanlah musibah yang besar." Nyoe dum Teungku adalah karena cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu cinta. Sidroe ureuëng inong neujak bak Rasulullah, gobnyan adalah daripada Bani Dinar. Geutanyong lé Rasulullah, "Ma hajatuki? Apa keperluan engkau, wahai perempuan?" Geujaweueb lé gobnyan, "Lôn, wahai Rasulullah, uridu murafaqatuka fil jannah." Lôn reuncana beumeusapat ngon droeneuh dalam syurga. Nyoe kheun gobnyan. Itu juga adalah karena cinta. Hadirin berbahagia, begitu juga bak saboh kejadian. Na pernah Teungku bak saboh watée, nyoe adalah taneuk ceritakan tentang bagaimana cinta Abu Bakar kepada Rasulullah. Bak saboh watée, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeurhatikan sidroe ureuëng nyang bernama Abu Dujanah. Gobnyan sabe-sabe watée lheueh seumayang suboh bersama Rasulullah, bagah-bagah aju geujak woe. Lheueh seumayang suboh ka geujak woe, lheueh seumayang suboh ka geujak woe. Maka Teungku bak saboh watée geupeurhatikan lé Rasulullah, meugeutanyong teuk, nan gobnyan adalah Abu Dujanah. Geutanyong lé Rasulullah, "Wahai Abu Dujanah, alaisa laka ilallahil hajah?" Apakah engkau tidak berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Lima la taqif hatta tasma' du'a?" Kenapa engkau tidak berhenti sejenak setelah salat sehingga engkau bisa mendengar dibacakan doa? Tanyong Rasulullah. Watée nyan kheun Abu Dujanah, "Li uzrun ya Rasulullah." Lôn uzur, wahai Rasulullah. "Wa ma uzruka?" Apa keuuzuranmu? Tanya Rasulullah. Peue teuma droeneuh uzur sehingga bagah that woe lheueh seumayang suboh? Kheun Abu Dujanah watée nyan, "Lôn, wahai Rasulullah, rumoh lôn dekat deungon saboh rumoh ureuëng Yahudi, nyang bak peukarangan rumoh gobnyan na sibak bak kurma nyang timoh cukup subur, nyang dahannya sangat rindang. Óh watée jipot angén malam, boh kurma rhot dalam lampôh lôn. Meunyoe lôn teulat lôn woe, maka aneuëk lôn akan jipiléh boh kurma gob jiab jipajoh. Sehingga na pernah, wahai Rasulullah, bak saboh watée, watée lôn woe, aneuëk lôn ka jiôt boh kurma. Lôn ceukak bak takue dan lôn culek boh kurma nyan sehingga beujiteubiet keuluwa. Lôn kheun watée nyan, wahai Rasulullah, "La tafdah abaka fil akhirah." Jangan engkau mempermalukan orang tuamu di hari akhirat. "Wa in kharajat nafsuka," sekalipun keluar nyawa engkau, "lam ada'il haram yadkhul ila jaufika." Tidak akan aku biarkan harta haram masuk dalam perutmu. Meunyoe teukeudi maté gata watée lôn cungke aneuëk kurma, maka lôn teutap akan lôn cungke aneuëk kurma nyan, supaya bék itamong sesuatu nyang hareuem dalam pruet gata. Nyoe kheun Abu Dujanah neuceurita pada Rasulullah. Maka mendengar cerita tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bék na salah lôn berlinang air mata neutanyong, "Liman tilka syajarah?" Sipo bak kayée nyan nyang neuceurita nyan? Geujaweueb lé ureuëng lam masjid watée nyan, "Bak kayée nyan adalah atra sidroe ureuëng munafék." Kheun Rasulullah, "Meunyoe meunan peumeureumpok lôn deungon gobnyan." Meureumpoklah Rasulullah deungon ureuëng Yahudi tersebut. Kheun Rasulullah, "Bi' ilayya tilka syajarah." Neupeubloe keu lôn keudeh bak kurma droeneuh deungon hareuga 10 bak bak kurma laén, nyang bak kurma nyan akarnya terbuat daripada zamrud nyang hijau. Akarnya terbuat daripada zubarjad nyang hijau. Kemudian, batang pohonnya terbuat daripada emas yang merah. Dan cabeueng terbuat daripada lu'lu' yang putih. Dan pada pohon itu ada bidadari-bidadari sejumlah buah yang dimiliki oleh pohon itu. Teuntée Teungku nyang neuceurita lé Rasulullah adalah bak kayée dalam syeuruga. Neupeubloe keudeh sibak bak kurma nyan keu lôn deungon 10 bak bak kurma nyang na dalam syeuruga. Geukheun bak ureuëng agam munafék bunoe. Tapi peue geujaweueb Teungku di ureuëng munafék nyan? "Ana tajirun la abi' binasi'ah." Lôn adalah penjual, tetapi lôn han lôn tem peubloe deungon tempo. "Abi'u naqdan wala wa'dan." Lôn lôn peubloe tunai, han lôn peubloe meunyoe janji-janji. Nyan geukheun, "Lôn, wahai Rasulullah, han lôn bloe meunyoe neujanji-janji mantong. Meunyoe na péng neupeuduek aju hinoe, meunyoe hana ka keuh hana." Nyan ban Teungku. Sabab na cit ureuëng nyang memang Teungku kriet duet panah. Watée talakée meurangkapeue bék ilée nyang tapeugah boh u meugeuleupak han geubi. Geuleupak han geubi, neubi geuleupak dua krek ka bék ilong peureulée keuneuk teuk broh droe ku. Han geubi. Na nyang meunan. Man keu lagée haba nyan, kriet duet panah kan ukeue nyan bék tasambong lé. Nyoe dum Teungku. Geulakée lé Rasulullah lagée nyan, nyan ban Teungku geujaweueb, si kata. Maka mendengar jawaban daripada pemuda Yahudi tersebut, kon pemuda pih ureuëng ka lheueh meukawen. Geudeungoe Teungku ceurita geujaweueb lé Yahudi lagée nyan, teupangrôb Teungku Abu Bakar nyang teungoh geuduek inan. Geudeungoe jawaban jih geugrôb keunan, geukheun lé Abu Bakar, "Meunyoe meunan neubi lôn bloe keu lôn bak kurma droeneuh deungon 10 bak bak kurma laén nyang leubeh unggul, nyang bak kurma teuseubut hantom takalon di daerah geutanyoe." Nyan geukheun lé Abu Bakar. Geujaweueb lé gobnyan, "Meunyoe meunan jeuet." Nyan, 10 bak bak kurma laén untuk gantoe sibak bak kurma nyan. Dan bak kurma laén nyan adalah jeunèh nyang sangat unggul. Nyan ban Teungku Abu Bakar. Maka watée nyan kheun Rasulullah, "Ana adminu laka 'audaha ya Aba Bakrin." Lôn nyang akan tanggong balasan keu gata, wahai Abu Bakar. Maka Abu Bakar watée nyan Teungku, bak kurma nyang ka geubloe nyan geujok keupada Abu Dujanah. Karena memang bak kurma nyan di samping rumoh Abu Dujanah. Abu Dujanah sangat seunang, karena hana payah lé geujaga aneuk, geuadak icok boh kurma nyan ka jeuet keu atra gobnyan. Abu Bakar juga sangat seunang, karena kheun Rasulullah, "Lôn nyang tanggong balasan keu droeneuh dalam syeuruga, wahai Abu Bakar," kheun Rasulullah. Maka mandum Teungku kabeh seunang. Teutapi peue nyang teujadi Teungku deungon Yahudi munafék nyang po bak kurma nyan? Gobnyan watée geuwoe u rumoh geuceurita bak peurumoh geuh, "Wahai peurumoh lôn, peue nan teupeu, uroe nyoe kok brat meunguntungkan tanyoe. Lôn peubloe sibak bak kurma geutanyoe deungon hareuga 10 bak bak kurma laén nyang leubeh unggul," kheun gobnyan. "Dan peue nan teupeu lom lé droeneuh saboh teuk, bak kurma nyoe mantong na lam lampôh tanyoe. Bak kurma jih nyang 10 bak jih tacok aju, nyang bak kurma nyoe mantong na lam lampôh tanyoe. Jadi asai ateueh nama na boh tapot ju lé tanyoe sabe." Di Abu Dujanah nyan bék geuteumeung pot. Nyan ban Teungku neueu program si munafék, karena jih hana teubayang teuntang kiban azeub uroe kiamat. Hana jiteupeue jih keu masalah enteuk kiban watée uroe kiamat. Hana jak pike. Maka peue nyang teujadi Teungku deungon mukjizat Rasulullah? Keu singoh beungoh, bak kurma nyang timoh dalam lampôh ureuëng Yahudi jiplueng u lampôh Abu Dujanah dan tidak meninggalkan bekas. Dasar bak kurma hinoe Teungku jiplueng iminah keunoe blah noe. Dan óh watée takalon hana beukas pih, lagée hana peureunah meupula bak kayée blah noe. Nyan ban Teungku mukjizat Rasulullah. Jiplueng bak kurma watée malam. Sehingga watée geubeudôh beungoh geukalon lé ureuëng Yahudi munafék. Ho ka bak kurma nyoe, peue jeuet ka blah deh. Padahai beureukan memang blah lampôh tanyoe. Peue ka ipeugeusé jeuet lampôh, nyan pih ka. Nyan Teungku hinan jeuet tapahami adalah, Begitu cinta Abu Bakar kepada Rasulullah sehingga geutem bloe sibak bak kurma nyan deungon harga 10 bak bak kurma laén. Geutem bloe. Dan nyan ban keuh ureuëng nyang munafék nyang hana ingat teuntang keumatian. Igobnyan bak kurma ka ibloe igob, tapi geulakée geupeuet boh lé gobnyan reuncana geuh, walaupun dudoe ka hase lé, kareuna ka jiplueng keudeh ho laén. Maka oleh karena nyan, para hadirin yang berbahagia, geutanyoe uroe nyoe harus cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan taikuti peue-peue mantong nyang neupeurintahkan oleh Rasulullah. Neupeugah di dalam Al-Quran, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasul. Maka han mungken uroe nyoe apabila geutanyoe tataat kepada Rasul, kepada Allah mantong-mantong, tapi hana taat kepada Rasul, han mungken. Mandua payah taat. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Karena itu adalah merupakan Rasulullah. Teungku-teungku sekalian, uroe nyoe geutanyoe kalon teungku, that brat ka jiôh pergaulan geutanyoe dan gaya udeb geutanyoe deungon nyang neuajarkan oleh Rasulullah. Teungku kalon ju uroe nyoe kiban ka keuadaan. Berbicara tentang bahaya di Aceh uroe nyoe teungku, di antara laén, lagée contoh tapeugah narkoba. Narkoba nyan sang-sang ka lagée hana jalan lé bak tanyoe. Hana teuoh peugah, até tadeungoe watée jidrop cukup le-le luar biasa. Dan begitu juga uroe nyoe teuntang pakaian dan pergaulan geutanyoe, hana teuoh peugah. Sang bak taeu, meunyoe teukeudi uroe nyoe trok artis keudeh u Jakarta, trok Rasulullah teungku keunoe u Aceh. Sang ureuëng u Jakarta keudeh jak mandum ya eu artis. Uroe nyoe ureuëng leubeh geuturi Nikita Mirzani, leubeh geuturi Cek Do Ronaldo, leubeh geuturi Bang Messi. Nyan mandum geuturi, tapi keu teuntang Rasulullah, nyoe memang meunyoe hinoe na aneuëk miet nyang teungoh-teungoh beulajar, teuingat geuh mantong keu teuntang seujarah Rasulullah. Tapi meu'ah cakap tapeugah mi dan ayah mandum, aci keuh neuingat-ingat keu droeneuh jinoe. Aci neuingat kan istri Rasulullah bak saboh peundapat nyang kuat sikureueng, na nyang peugah 11, na nyang peugah 13. Aci neucuba ingat-ingat keu droe lam até, bék lôn yue kheun dari sidroe-droe. Padum droe na teuingat, neuingat-ingat ju keudroe lé lam até. Meunyoe hana teuingat, nyoe tawoe nyoe jak lom-lom kitab, ilôn meunan cit. Nya. Soe na teuingat? Ladôm até tatanyong aneuëk Rasulullah, Daud geuseuôt. Hana Daud aneuëk Rasulullah. Nya. Nyang kiban nyak, aci peugah ilée nyoe kamoe ka tuha. Ah, ka bak ilée nyoe bak aneuëk miet ilée. Nabi Muhammad adalah aneuëk Abdullah. Ka hai nyak? Nyan, ka. Abdullah soe ayah geuh? Ha? Abdullah? Ah, beutôi. Ka, ayah Abdul Muttalib soe? Ya? Bék hai. Ha? Ha? Hasyim. Ayah Hasyim? Baru Abdul Manaf. Ya, nyan kan? Kon Abdul Manaf nyan. Abdu sagai. Abdu Manaf. Kon Abdul. Lôn eu bak kitab nyan kon Abdul. Abdu. Abdu Manaf. Ya, lheueh nyan soe lom watée nyan? Ayah Abdul Manaf? Ah, lheueh nyan ayah Qusay? Ki? Ah, ya, jadi nyan ka lumayan. Lôn tuan na lôn karang buku tentang nazam-nazam, baik nazam kelahiran Nabi dan juga nazam-nazam laén. Tapi hana göt lom, nyoe payah tajok ilée bak gurée geutanyoe Teungku Bantai Pak Ibalée. Enteuk geupeurbaiki lé gobnyan, insya Allah. Ya. Ya, ka aneuëk Rasulullah, neukheun laju adak hana meuurot soe-soe, ci kheun-kheun laju. Aneuëk Rasulullah. Ah, soe ci neukheun ju sidroe-droe, barangkasoe jeuet. Qasim lheueh nyan. Ah, Qasim, Abdullah lheueh nyan. Ibrahim lheueh nyan. Ah, nyan soe aneuëk miet kan? Ah, jeuet. Ah, beutôi. Ah, ka meunyoe jeuet ureuëng tuha, bi alhamdulillah that. Ya, ka. Jadi Ruqayyah lheueh nyan Umi Kalsum. Fatimah yang terakhir. Ya, ka beutôi ya. Alhamdulillah. Jadi meunyoe na nyang kira-kira ka tuwoe, keu teuntang istri mungkin bèk ilèe takheun. Takot kadang adak lôn sendiri pih hana lôn beh, hana beh teuingat lôn lé. Ya, nyoe Teungku, meunyoe geutanyoe kadang-kadang uroe nyoe teuntang aneuk Rasulullah, istri Rasulullah, nasab Rasulullah ka tuwoe, nyoe watèe tawoe Teungku, nyan payah taasah lom. Lôn tuan na lôn karang nazam, cuman hanjeuet lôn kheun kareuna ilôn hana gèt su. Tujoh droe aneuk di Rasulullah, Kasim, Abdullah, mandua putra. Nyang meunan Teungku leubeh kureueng lôn karang. Ya, teutapi lôn tuan han leupah lôn kheun, kareuna su hana gèt. Bèk enteuk ijak kaméng-kaméng keunoe ipike na aneuk. Ya, nyan alhamdulillah meunyoe teunama ka jeuet na fai. Para hadirin sekalian, nyoe uroe nyoe Teungku lé geutanyoe geupeugah-peugah lé ureueng untuk taboikot produk Perancis. Bèk taikot, bèk lé tabloe atra-atra Perancis. Teutapi nyang terpenting uroe nyoe adalah filem Perancis bèk lé tanonton. Budaya-budaya Perancis bèk taikot. Kareuna na pernah bak saboh watèe, kaedah berbusana ureueng di dunia mengikuti kiban nyang di Perancis, mengikuti kiban Paris. Nyoe Teungku nyang terpenting. Memang peunteng cit lé geutanyoe bèk tabloe barang-barang dari Perancis supaya ngat bangkrut awaknyan. Teutapi tidak mengikuti budaya Perancis, nyoe adalah sangat penting. Nyan ureueng Perancis nyan Teungku, meunyoe budaya ureueng nyan, meunyoe taceuritakan cukup le budaya-budaya nyang brok nyang hana pernah takalon lé geutanyoe inoe. Maka oleh karenanya, nyan nyang cukup penting bagi geutanyoe. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Perayaan Maulid nyang geutanyoe lakukan nyoe adalah sangat penting. Peulom lagèe haba tapeugah bunoe, aneuk-aneuk geutanyoe kadang-kadang keu Cek Do teuingat geuh, keu Messi teuingat geuh. Teutapi meunyoe keu teuntang Rasulullah tuwoe geuh, penting perayaan Maulid. Dan perayaan Maulid nyoe Teungku, kon tanyoe mantong nyang peubuet. Perayaan Maulid nyoe Teungku meunyoe dari kalangan raja-raja, yang pertama sekali merayakan adalah yang bernama Malik Muzaffar ataupun Muzaffaruddin Al-Kaukabri. Beliau adalah seorang raja yang sangat kuat, yang sangat alim bijaksana, yang memenangkan perang di kota Aka pada tahun 360 Hijriah, nyang hana salah lôn tuan. Nyan Muzaffaruddin Al-Kaukabri. Di dalam perayaan yang dirayakan oleh Muzaffaruddin ataupun oleh Malik Muzaffar, menurut neucerita oleh cucu Ibnu Jauzi, watèe nyan Teungku geupeugöt acara Maulid, neuseudiakan Teungku kambing panggang sekitar 30.000. 30.000 geuseudia kambing panggang. Neuseudiakan makanan-makanan dalam mangkok sekitar 3.000. Kemudian neuseudiakan manok sekitar 100.000. Kemudian neuseudiakan makanan ringan sejumlah 300.000. Nyan ban Teungku geupeugöt acara di masa Malik Al-Muzaffar. Di dalam acara tersebut ulama-ulama fiqah, ulama-ulama tasawuf mandum hadir dalam acara yang neupeugöt oleh Malik Al-Muzaffar. Perayaan Maulid dilakukan pertama sekali lagèe nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe adalah pada kurun ketiga, yang dari kalangan raja-raja yang merayakan pertama sekali adalah Malik Al-Muzaffar. Dan bukan hanya itu saja, bak saboh watèe, Imam Taqiyuddin As-Subki neuduek dalam majlis nyang lagèe nyoe rupa, dalam majlis peringatan Maulid. Watèe nyan Teungku na sidroe penyair geubaca syair karangan As-Sarsari. Kheun penyair nyan, "Qalilun limadhil Mustafal khattu bidz-dzahabi, ala waraqin min khattin ahsan min kutubi, wa an tanhaddal asyrafa li sima'ihi, qiyaman sufufan au jisyan ala rukabi." Kugoreskan tinta emas untuk memuji Mustafa dengan tinta terbaik daripada tinta lainnya. Semoga dapat menggugah para pendengarnya semua berdiri untuk Nabi yang mulia. Nyan kheun sidroe pensyair. Maka di dalam majlis tersebut, Imam Taqiyuddin As-Subki neubeudôh Teungku untuk neupeumulia Rasulullah. Maka neutuléh di dalam kitab I'anatut Talibin, "Wa bihadza kafal iqtida." Ini saja sudah cukup untuk menjadi dalil, untuk menjadi ikutan kita, untuk merayakan Maulid seperti yang kita rayakan pada hari ini. Nyan Teungku neupeugah dalam kitab. Jadi, Imam Taqiyuddin As-Subki adalah sidroe ulama nyang cukup rayeuk. Watée nyan Imam Taqiyuddin As-Subki neubeudôh, sehingga ulama-ulama laén juga geubeudôh mandum untuk karena disebut nama Rasulullah. Maka Teungku, meunyoe peurayaan Maulid lagée nyoe rupa adalah bid'ah nyang hanjeuet tapeubuet, ka kheueh cukup ramé ulama-ulama dum ka abéh salah. Karena masa Imam Taqiyuddin As-Subki, mandum ulama-ulama geuikot lagée Imam Taqiyuddin. Nyan para hadirin berbahagia. Maka oleh karenanya, perayaan Maulid nyang geutanyoe lakukan uroe nyoe adalah sangat mendasar. Nyan, nyoe umi-umi dan teungku-teungku nyang berbahagia, nyoe tabeuet ilée bacut. Ya, jadi enteuk tapeugah lom cerita-cerita peue-peue nyang mungkin, nyoe tabeuet ilée bacut. Kemudian na ureuëng peugah, "Teungku, peue memang beutôi Teungku dalam kitab na geuseubut teuntang peurayaan Maulid, teuntang huköm peurayaan Maulid?" Beutôi Teungku. Bit na Teungku lam kitab na. Watée nyan na ureuëng-ureuëng peugah Teungku, masalah peurayaan Maulid nyoe hana geuseubut dalam kitab. Na Teungku. Dalam kitab I'anatut Talibin, geunukil haba Imam As-Sayuti nyang bersumber daripada kitab Al-Hawi lil Fatawi. Kheun Imam Taqiyuddin As-Subki, kheun Imam Jalaluddin As-Sayuti, ya, maaf salah, Imam Jalaluddin As-Sayuti. Kheun gobnyan, "Indi anna asla maulidil ladzi huwa ijtima'un nasi wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an wal akhbarul waridatu fi mabda'i amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma waqa'a fihi minal ayati, thumma yumaddu lahum simak ya'kulunahu wa yansarifuna min ghairi ziyadati ala dzalika minal bid'atil hasanati allati yuthabu 'alaiha shahibuha, li'anna fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idharil farhi wal istibsyari bi maulidihi syarif." Nyan neutuléh oleh Imam As-Sayuti. Artinya adalah, kheun Imam As-Sayuti, menurut saya, perayaan Maulid yang dilakukan dengan cara berkumpul para manusia, kemudian dibacakan Al-Quran, dibacakan cerita-cerita kelahiran Nabi, diceritakan kejadian-kejadian yang terjadi ketika lahir Rasulullah, kemudian dihidangkan makanan. Orang-orang menikmati makanan, kemudian mereka kembali pulang. Itu adalah suatu pembaharuan yang baik, bid'ah yang baik yang diberikan pahala kepada orang yang melakukannya. Pakon Teungku? Karena dalam perayaan itu kita mengagungkan kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menyampaikan kepada masyarakat bahwa kita gembira dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena nyan Teungku, perayaan Maulid yang geutanyoe lakukan uroe nyoe, nyoe adalah sesuatu yang na dasar. Cuman na ureuëng peugah, teuma Teungku, buet-buet nyang hana geulakukan persis lé Nabi Muhammad nyan kon jitamong dalam bid'ah, dalam bid'ah dhalalah. Ya, tanyoe jaweueb meunoe Teungku. Neupeugah oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari, yang disebut dengan bid'ah yang sesat adalah ma uhditsa wa la dalila fi syar'i amman aw khassan. Sesuatu yang dibuat-buat, yang tidak ada dalil di dalam syariat, baik dalam bentuk umum ataupun dalam bentuk khusus. Sedangkan perayaan Maulid yang geutanyoe peubuet nyoe Teungku, na dalil, yaitu yang berbentuk dalil-dalil umum. Nyan keu dalil-dalil nyan Teungku adak barangkapat na seutôt enteuk na. Yang jelas dalil berbentuk dalil umum, kon dalil khusus. Na bahasa-bahasa hadis ataupun dalam Al-Quran yang secara tidak langsung menyebutkan tentang kebolehan perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bèk neubeuet ilèe, nyoe meuhan hanjeuet tapeugah haba. Nyan, kiban nyoe, padum minèt teuk, 15 minèt teuk. Nyan, 15 minèt teuk nunggu. Jadi, neusaba ilèe siat. Lôn peugah haba lôn, teuk lé lôn treun lom neulanjut lom. Teungku-teungku sekalian, tentang perayaan Maulid nyang geutanyoe lakukan, le cerita-cerita nyang geutanyoe deungoe tentang keagungan perayaan Maulid. Sebahagian cerita na nyang tertulis di dalam kitab. Tapi na cit sebahagian cerita nyang hana tertulis dalam kitab. Di antara cerita yang tertulis di dalam kitab adalah bahwa watèe masa Khalifah Al-Marwan, bèk na salah lôn tuan. Watèe masa Khalifah Marwan, na sidroe aneuk muda, gobnyan teungku galak geupeulatih-peulatih kuda. Watèe ka uroe gobnyan ka geupeugrob-geupeugrob kuda. Sehingga bak saboh watèe, kuda gobnyan teungku jigrob-grob jiplueng cukôp teuga, sehingga jiplueng teungku u arah rumoh khalifah. Maka watèe jiplueng u arah rumoh khalifah, kareuna pih teungku kuda nyan hana rem, jipeupok aneuk khalifah meuninggai. Aneuk khalifah jipeupok oleh sidroe peumuda deungon kuda, meuninggai. Maka watèe nyan teungku beurita cukup cepat menyebar, neubayangkan, nyan nyang meupok adalah aneuk khalifah. Nyoe tanyoe jinoe aneuk presiden mantong that susah teuh. Jih aneuk khalifah. Maka watèe nyan, ka trok pasukan, ka trok pasukan dari kerajaan geujak cok pemuda tersebut untuk geujak peuhadap kepada khalifah karena ka geupeupok aneuk khalifah. Maka lé pemuda tersebut teuingat, geunyoe ka abéh sekali nyoe. Ka tapeupok aneuk khalifah nyoe sang han tateumé woe lé. Nyoe kiban cara ngat tateumé woe lom. Teuingat lam até gobnyan, "Ya Allah, ya Rabbi, nyoe meunyoe glah lôn uroe nyoe daripada jaroe khalifah, maka lôn akan lôn peugöt maulud untuk dibacakan maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Teuingat lam até gobnyan. Maka teungku, pemuda tersebut iba ju, iba, iba, iba lé pasukan bunoe, jak peumeureumpok deungon khalifah. Khalifah teungku watèe nyan ka geudong dalam keadaan muka geuh masam. Watèe nyan khalifah. Jadi sang meunyoe trok aneuk muda nyan sang geukab pih. Masam muka. Tapi, óh watèe jipeutamong aneuk muda nyan oleh pasukan, jikheun lé pasukan, "Wahai khalifah, nyoe pat peumuda nyang peupok aneuk droeneuh sehingga ka maté." Ban geupaleng keu oleh khalifah geukalon ateueh peumuda nyan, teuseunyum geuh, langsong ju teuseunyum geuh. Padahai bunoe masam muka geuh. Maka watèe nyan geutanyong lé khalifah, "Wahai peumuda hai, apakah lé gata na taamai sihé?" Geutanyong lé gobnyan. "Hana khalifah, hana lôn amai sapeue, peue sihé?" "Sapeue hana lôn amai?" "Kon meunoe tapeugah ju beubeutôi peue teuma na taamai. Ilôn bunoe masam muka lôn. Tapi jinoe watèe lôn eu gata langsong ju teuseunyum lôn aju, peue teuma na taamai." Kheun aneuk muda nyan, "Lôn hana lôn amai sapeue. Cuman bunoe watèe lôn jak, teuingat lam até lôn, nyoe meunyoe geupeulheueh lôn lé khalifah uroe nyoe, maka lôn akan lôn peurayeuk maulud Nabi." "Oh meunan, nyoe. Meunyoe meunan kacok péng nyoe pat kawoe," kheun. Geujok péng lé khalifah geuyue jak woe ureueng nyang peupok aneuk gobnyan. Deungon beureukat geuniet untuk meulaksanakan maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan ban teungku. Karena mengingat untuk peurayeuk acara maulid. Lheueh tapeupok aneuk ureueng geujok péng geuyue jak woe lom. Padahai pike jih nyoe hana glah teuh lé nyoe. Paleng kureueng ka han geukoh takue teuh geupasoe lam peunjara. Tapi rupanya teungku geubi idin untuk woe. Nyan di antara cerita nyang na tertulis dalam kitab. Cerita laén nyang na tertulis dalam kitab adalah sidroe peumuda meuninggai mak geuh. Watèe meuninggai mak geuh, na geukeubah péng sekitar 3 dirham. Teuingat lam até aneuk muda nyan, Nyoe kareuna péng geukeubah 3 dirham lé mak lôn, maka akan lôn pakék péng nyoe beuseb gét beubeutôi nyoe, tapi hana geuteuho lom ho geupakék. Maka bak saboh watée geulewat bak lorong-lorong kota Madinah, geukalon na ureuëng nyang teungoh peurayeuk maulud, nyang teungoh geubaca zikir inan. Geu-eu lé aneuëk muda teuseubut, "Oh ma, ureuëng nyoe geumeudike lagoe." Geuwoe ju tapi. Lheueh geukalon meunan geuwoe ju, ya. Maka óh watée malam meulumpoe geuh. Meulumpoe gobnyan kiamat ka teujadi. Meulumpoe aneuëk muda nyan. Ureuëng nyang bunoe bak teumpat majeulis zikir geuhôi sidroe-droe. Teungku Ibrahim langkah ukeue tamong keu dalam syeuruga. Teungku Ismail langkah keunoe ukeue tamong keu dalam syeuruga. Geuhôi sidroe-droe. Trok bak giliran geuhôi aneuëk muda nyan. Geuhôi aneuëk muda nyan Abdullah, beudôh ju keunoe tamong keu dalam syeuruga. Roh lam syeuruga tiek jih. Bunoe ilewat ikalon ureuëng meudike ka tamong lam syeuruga. Lalu lumpoe tapi. Maka lheueh tamong lam syeuruga, geukalon lé aneuëk muda teuseubut lam syeuruga cukup gét mahligai-mahligai. Di antara mahligai-mahligai nyang cukup lagak dan cukup tinggi, na saboh mahligai nyang paleng tinggi lam kawan. Teuingat lam até aneuëk muda nyan, "Nyoe mahligai nyoe tatamong nyang brat manyang nyoe." Teuingat lam até, lalu lumpoe tapi. Maka watée nyan teungku barô teuingat lam até geuh, teudeungar suara dalam lumpoe gobnyan, "Wahai peumuda, mahligai nyan kon keu gata. Nyan adalah keu ureuëng nyang peurayeuk Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nyan teungku teudeungar suara, preuek teukeujot geuh. Teukeujot aneuëk muda nyan. Teuingat lam até geuh, "Beurati lôn han geubi tamong mahligai nyang brat tinggi, kareuna hana lôn peurayeuk Maulid." Maka geupeugét teuk acara Maulid deungon péng nyang geukeubah lé mak geuh 3 dirham. Geupeugét acara Maulid, geuundang teungku-teungku untuk berzikir. Geuceuritakan di dalam majlis tersebut teuntang mimpi gobnyan, sehingga ureuëng-ureuëng cukup seunang geuh. Lheueh geupeugét acara Maulid nyan teungku malam singoh meulumpoe geulom. Watée meulumpoe teungku rupanya hana lé meusambong ceurita syeuruga, ka laén lom. Tapike tanyoe dak meudeh kan, kareuna bunoe hana geuteumeung tamong lam mahligai. Nyoe peue meulumpoe lom beugeuteumeung tamong, hana geuteumeung cit. Watée meulumpoe malam keudua, rupanya teungku geukalon mak geuh dalam lumpoe. Mak gobnyan nyang ka meuninggai geukheun, "O ku, hai aneuëk hai, geuthat meutuwah gata. Tatem peugét acara Maulid deungon péng nyang cukup dit nyang lôn keubah. Meutuwah that gata." Preuek teukeujot geuh, cukup seunang aneuëk muda nyan. Kareuna péng nyang geukeubah lé mak geujanji dalam até gobnyan, "Han lôn pakék keucuali bak teumpat nyang paleng beumanfaat." Rupanya geupakék untuk geupeugét acara Maulid, sehingga geulumpoe lé gobnyan geukalon mak geuh. Mak gobnyan cukup seunang. Nyan ban teungku-teungku sekalian. Di antara cerita, na cit cerita teungku nyang hana teutuléh dalam kitab, nyang seubahagian ureuëng geuragukan. Na saboh cerita, ureuëng Nasrani, ureuëng Kristen geujak nonton peurayaan Maulid hideh di kota Yaman. Hideh teungku di daerah Yaman, bena salah lôn nyoe di Yaman. Watée geupeurayeuk Maulid, geutimbak beudé u ateueh. Tum, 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 geutimbak beudé untuk tanda peurayaan Maulid. Maka bak watée nyan, sidroe ureuëng Kristen deungon aneuëk geuh. Na teuntra óh watée timbak beudé, salah timbak. Meuleset teungku. Sehingga keunong bak ulée aneuëk ureuëng Kristen. Keunong bak ulée, geucok bagah-bagah geupeuplueng u rumoh sakét. Teungoh-teungoh dirawat lé dokto, geukheun lé mak geuh. Lheueh geukheun lé mak aneuëk nyan bunoe, "Wahai Muhammad, di manakah engkau? Sesungguhnya anakku celaka karena perayaan maulidmu. Di manakah engkau jika engkau memang nabi?" Kheun ureuëng inong nyan bunoe, ureuëng inong Kristen. "Wahai Muhammad, meunyoe droen memang nabi, ho neuh? Neukalon aneuëk lôn ka keunong aneuëk beudé gara-gara peurayaan Maulid droeneuh." Geukheun. Maka watée nyan teungku ka geuklik, geuklik, geuklik laju mak nyan. Sehingga kemudian dokto ka geuteubiet dari ruangan geupeugah, "Kamoe ka lheueh beurusaha sebaik mungkin, tapi memang Tuhan menakdirkan lain, aneuëk droeneuh hana lé umu, ka meuninggai." Kheun dokto, "Kok brat geuklik mak nyan? Wahai Muhammad, nyan neukalon, ka maté aneuëk lôn gara-gara peurayaan Maulid droeneuh," kheun. Maka dudoe, kareuna aneuëk nyoe geupeugah ka meuninggai, Geutamong keuluwarga u dalam kama teumpat aneuk nyan meuninggai di rumoh sakét. Watée geubuka pintoe, geukalon aneuk nyan ka jiduek ateueh ranjang. Bunoe geupeugah lé dokto ka meuninggai, tapi rupanya ka jiduek ateueh ranjang. Iduek ateueh ranjang. Geu-eu lé ureuëng nyang eu jih, peue nyoe hantu. Bunoe geupeugah ka meuninggai, sang hantu nyoe. Teutapi ikheun lé aneuk nyan, "Wahai mak, neutôb pintoe bagah-bagah, bék geuteubiet." Oku teuh soe nyang bék teubiet? Na ureuëng bunoe geupakée surban, meujanggot, geubajée putéh, neutôb pintoe bagah-bagah, bék geuteubiet. Rupanya Teungku, meunurot geukalon oleh para ulama, Rasulullah datang untuk mengobati aneuk nyang teubaring bunoe. Rupanya deungon takdir Allah, gohlom meuninggai Teungku aneuk bunoe. Deungon beureukat Rasulullah, aneuk bunoe beurati meunyoe kon Teungku ka lheueh meuninggai udeb lom, ka kheueh hana jadeh meuninggai, kareuna trok Rasulullah untuk neubantu. Nyoe Teungku memang cerita hana teutulis di dalam kitab. Seubahagian ureuëng geuragukan, teutapi nyang menceritakan nyoe juga adalah ureuëng nyang malém. Na cit cerita yang tidak tertulis di dalam kitab, tetapi sangat kuat kebenarannya, karena diceritakan oleh Said Alawi Al-Maliki. Neupeugah lé droeneuh nyan na sidroe ureuëng awai kok brat benci keu Maulud, hanjeuet geu-eu sagai gobnyan. Kok benci geuh. Sehingga gobnyan bak saboh watée sakét, geutan sakét-sakét laju-laju pih. Aki geuh ka leumiek, jaroe geuh ka leumiek gobnyan. Teuingat lam até geuh, peue kadang biet-biet ilée beutôi ureuëng peugét Maulud geukheun teuk, "Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe puléh sakét lôn, lôn akan lôn hadir mandum teumpat Maulud, dan lôn akan lôn dong bak teumpat Maulud nyan." Rupanya Teungku deungon geukheun lagée nyan biet-biet puléh sakét geuh. Biet-biet puléh. Puléh sakét geuh, sehingga gobnyan jinoe óh watée geujak bak teumpat Maulud, dari phon sampoe habéh geudong, man neubayangkan Teungku, uroe nyan di Paya Gaboh sang 3 jeuem geumeudike. Man tadong 3 jeuem, ulôn mita nyoe umu dekat 99, peue neumayang. Habéh meutot-tot aki teuh. Tapi gobnyan geudong Teungku, nyoe dum peunghargaan gobnyan keupada Rasulullah. Kareuna nyan Teungku-teungku, kadang-kadang geutanyoe uroe nyoe na ureuëng inong nyang mantong sulet hamil, keupingin that beuna sinyak tapi gohlom na, neucuba peugét Maulud Teungku di rumoh. Keumudian na saboh tarekat Teungku meunoe. Man nyoe sang ka teulat tapeugah. Na saboh tarekat Teungku. Watée na acara Maulud, keu na ureuëng meudike. Neucok péng grik neupeuduek inan Teungku bak teumpat ureuëng meudike. Neupeugah bak ureuëng meudike, "Nyoe Teungku eunteuk watée neubaca seulaweuet neupruh-pruh bacut keunoe." Beutôi nyan Teungku. Nyan peungalaman ulama na geuceurita lam kitab Ianah walaupun kon lam hadis. Neucok péng grik neupeuduek ikeue ureuëng meudike, neupeugah, "Nyoe eunteuk Teungku neupruh-pruh keunoe, neueu ju pat nyang ureuëng dayah meudike nyang beutôi geubaca." Sabab ladôm salah geubaca ureuëng meudike, nyan pih hék teuh. Ya. Ka. Keumudian, lheueh eunteuk geumeudike, neucok péng nyan Teungku neubasoe lam dompet. Eunteuk péng nyan ihôi ngon ni. Sigoe-goe ihôi péng 10 ribée. Sigoe-goe ihôi 'oh 50. Sigoe-goe ihôi 'oh 100. Pokok jih ihôi ngon, beutôi. Memang até teuceurita hi bangai bacut, tapi beutôi. Dalam kitab I'anatut Talibin nyan na geupeugah. Jadi nyoe ka jeuet mulai nyoe. Mita ju péng grik neuboh ju lam seumacam glok, neupeuduek bak teungoh ureuëng meudike. Eunteuk teuka lé geumeudike neukheun, "Teungku, lakée idin lôn cok pulang weueh." Ya, meunan hai keu ureuëng meudike ka na seudeukah laén eunteuk. Daleh pih péng grik dua padum sagai. 3000 sagai kan? Ya, keupeue teuma ureuëng nyan. Ya, nyan Teungku salah saboh tarekat, mudah-mudahan eunteuk dalam kantong geutanyoe, dalam dompet geutanyoe akan sabe-sabe na péng, walaupun sigoe-goe 'oh 10. Sabe-sabe na péng. Karena jihôi ngon. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Imam Al-Yafi'i Al-Yamani neupeugah, "Man hayya'a ta'ama li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Barang siapa yang menyiapkan makanan untuk perayaan Maulid, wa akhla makana, dan menyiapkan tempat, lagée nyang ka lheueh geutanyoe peubuet nyoe. Kemudian, wa jama'an nasa, wa ajma'an nasa, dan dia mengumpulkan manusia untuk perayaan Maulid. Wa amala ihsana, dan dia berbuat baik untuk perayaan Maulid. "Ba'asahullahu yaumal qiyamati ma'as siddiqina wa syuhada'i was salihin." Maka dia akan dibangkitkan oleh Allah pada hari kiamat bersama orang-orang syahid, orang-orang siddiqin, dan juga orang-orang saleh yang telah benar cintanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena nyan teungku hana rugoe geutanyoe tapeugét acara meunoe. Teuma bagi geutanyoe nyang kadang-kadang dalam acara-acara lagée nyoe hana meurôh teupeu, tanyoe tajak tapajoh bu sagai. Hana peue cit. Tapi leubeh gét teungku, neupeugét lom acara maulud di rumoh. Lôn perhatikan meunyoe Aceh Utara blah deh, seputaran Lhoksukon Blang Jruen keudeh, nyan ureuëng nyan teungku meunyoe singoh maulud di meulasah, nyoe watée malam nyoe jeuet-jeuet rumoh cukôp le nyang na maulud. Rumoh nyoe maulud, teuk blah deh maulud. Dan teungku maulud ureuëng nyan meurihek dibacut nan teupeu. Na beulukat teugiseng ureuëng nyan that jai geupeugét. Ukoran han teungeut ureuëng inong kon bak geutagun sie, bak geugiseng buet nyan beulukat. Eunteuk watée tapuwoe béok-béok sapo na nyang model le memang geukarang, tapi béok-béok bungkôh. Na nyang pajoh ngon pisang, na nyang pajoh ngon u, nyoe meunyoe Aceh Utara blah deh. Tapi keukurangan teungku Aceh Utara blah deh, hana bu minyeuk.